Man khasibal akhyar ja'alahu Allahu minal akhyar wa in kana al abrar. Sadaqallahu azim. Amma ba'd. Yang kita hormati, yang sama-sama kita muliakan, para habaib dan ibu-ibu syarifah dimanapun berada, wabil khusus yang hadir pada malam hari ini. Yang kita hormati, yang kita cintai, para alim ulama dan guru-guru agama, Bapak, Ibu, hadirin, hadirat, khususnya yaitu jamaah Nur Ihsan yang dirahmati Allah. Alhamdulillah, senantiasa puji dan syukur kita selalu kita haturkan setinggi-tingginya kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana di malam hari ini kita dilimpahkan oleh Allah Ta'ala rahmatnya sehingga kita dapat kembali berkumpul di tempat penuh berkah ini. Tadinya kita sudah membaca ratib al-atas dan salawat. Mudah-mudahan bacaan kita tadi, amaliyah kita tadi diterima oleh Allah dan diberikan ganjaran kemudahan dalam kehidupan di dunia, kehidupan di akhirat nanti. Begitu juga salawat dan salam selalu kita haturkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga, para sahabat, zuriat dan pengikut-pengikut beliau, khususnya yaitu umat Islam ila yaumil qiyamah. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman dalam Al-Quran, "Inna dina 'indallahil Islam." Sesungguhnya agama yang benar di sisi Allah itu adalah Islam. Tetapi dalam Islam, apabila kita mempelajarinya dengan betul, baguru, bujur-bujur, maka Islam yang kita anut ini membawa rahmatan lil alamin. Sebaliknya, kalau kita kada betul-betul mempelajarinya tentang Islam itu, sebaliknya memudarat dua. Karena Islam ini yang dibawa oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau diutus ke dunia, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidak kuutus engkau ya Muhammad ke muka bumi semata-mata membawa rahmat seluruh alam. Bukan kita Islam saja, seluruh alam semesta. Jadi apabila mempelajarinya dengan betul, insya Allah orang yang mempelajarinya tadi pembawa rahmat dua, wabil khusus di keluarganya. Tapi nang tak salah ya memuderet. Jadi bujur-bujur lah, baguru bujur-bujur kayak Pak Islam, diantaranya Islam itu nang kita pelajari tauhid sifat 20 nih tak penting. Terus supaya jangan syirik lawan Tuhan, supaya kita kenal lawan Tuhan. Ilmu fikih supaya kita napa ibadah kita itu sah, rukun, nang membatalkan jauhi, syaratnya didiriakan, itu fikih. Tasawuf pulanglah, ini adab. Bagaimana supaya ibadah kita tuh diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini lain tasawuf tuh kisahnya maraub lah, itu lain kisahnya. Jangan maraub, tasawuf lah. Nah jadi nanti tiga ini kalau kita mempelajari dengan bujur-bujur lah, rahmatan lil alamin, kada memudarat, wabil khusus kepada memudarat dirinya, anak bininya,
jiren-jirennya orang betasawuf tuh apik pamuntungan. Nah, lain ayam dibadakan betasawuf, lain tuh ongol ngarannya. Berarti kita sama ayam namanya betu ayam tuh. Nah, tasawuf itu adabnya lebih tinggi daripada akhlak. Akhlak itu nang jahir aja. Kalau tasawuf adab terhadap Allah, adab terhadap Rasulullah, adab terhadap makhluk, itu tasawuf ngarannya, bukan tarawuf lah. Nah itu kayak apa kita menghadap lawan Allah Ta'ala, tasawuf tak? Supaya ibadah kita diterima lah. Jadi Islam itu khususnya itu tadi, nah, tauhid, fikih dan tasawuf, iman, Islam dan ihsan. Pelajari. Kulir pian turun ke majlis sini cari guru nang lain, nang guru nang bertanggung jawab lah. Itu nah. Karena guru ini hampir 13 tahun di sini. Ini berapa 10 lah. Nah 10 parak lah. Jadi as-salafah juga bang sudah. Nah, misalnya guru kada naik ke sini, misalnya cari guru nang bertanggung jawab, nang pamuntungan nang baik lah. Jangan pemuntungan nang apa tenang kayak bibinian. Ada pak guru tuh pemuntungan kayak bibinian. Besem yang subuh belum bapaan ayam belum bapaan sini punya orang dah cara mah. Nanti udah kami sana dah. Kuliah subuh kalau bro deh. Nah, jangan kita lah. Situ aja miti guru tak. Situ aja. Kalau pang sini hadir lulusan di manakah? Nah. Dan guru tuh punya pamalar jadi ikuti sudah heda. Rasulullah ada pamalar sidin. Dan guru itu apa lu TBC jangan diikuti. Lu TBC lah. TBC tahu lah. Membuat virus. Jangan juga lah kami bahari di pemangke Pak sama itu mengaji. Jadi kami bahari itu tak bila ini maiti guru tu sini untuk TBC. Kami keluaran. Sini pembuat virus. Kalau pengguru kayaknya lah istirahat misalnya mengajar di sini ya kalau cari guru nang bujur-bujur. Nah. Kalau memursid kan lain pulang, mursid itu lain pulang tuh lah. Nah. Nah sekarang kita baca kitab lah seadanya malam inilah. Seadanya ini nggak ada yang dicari ya. Oh binian. Nah adanya aja lah. Kenapa nang disuruh nah ada aja nang ada jangan. Karena menghendaki nang kadeda itu gue tamak hukumnya. Nang kadeda dihendaki tamak ngarannya. Nah kita rumah anu nih aduh punduk nih baganal ya kalau asaan di mana guru nih yo. Asaan di mana leh? Asaan di Samarinda aja nah puga malam ini nih. Ya lah. Alhamdulillah mudahan tempatnya berberkah lah. Berkah kita sabarataan wabil khusus nang tuan rumahnya mudahan berkah dapat rahmat syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekarang kita melanjutkan kitab kita masih berkaitan dengan minggu bulan yang dulu tentang masalah mencari kawan. Masihlah. Jadi mencari kawan ini hati-hati apalagi mencari guru. Kawan saja. Ya kita ini apabila kada beta mau guru mursyid, carilah kawan yang baik. Kawan yang baik. Karena mencari guru mursyid itu ngalih benar wahine. Ngalih. Amun guru neta sisit banyak ya. Nah itu. Tanda-tandanya guru mursyid itu namanya guru yang kami memilih. Pertama sidin pernah jadi murid mursyid. Itu dulu. Pertama. Apabila sidin kada pernah menjadi murid sebagai mursyid sang guru sidin kada kawa jadi. Karena kada kawa arahan kepada muridnya. Nah, itu adalah nah itu. Contohnya. Dan sidin benci akan dunia. Benci hati sidin itu berpaling akan dunia. Nah. Maka kita itu guru itu masih mencintai dunia kada mau diikuti. Kalau diikuti sakit kita. Nah, itu diantaranya tanda-tandanya. Nah sekarang kita membahas masalah mencari kawan pulang di sini.
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man hasibal akhyar ja'alahu Allahu minal akhyar wa in kana al abrar." Barang siapa berteman dengan orang yang baik, maka ia menjadi baik meskipun keadaannya bukan orang baik. Nah nih, kita tuh bakawan lah lawan orang nang baik, walaupun kita nih kada baik pak, tak umpat-umpat baik. Sebaliknya, man sahibal abrar ja'ahalallah minal abrar wa in kana al akhyar. Barang siapa berteman dengan orang jahat, maka ia menjadi jahat sekalipun ia orang baik. Nah, kita jadi menyudahinya lah. Lalu dalam kitab kita sini, nah Imam Ahmad membahas tentang masalah kawan. Apa kata beliau? Rubbama kunta musian fa'aradak. Apa tuh hujannya tuh? Kitab guru ini pinarab. Fa'arakal ihsana minka suhbataka man huwa aswa'u halan minka. Rubbama kunta musian fa'arakal ihsan minka suhbataka man huwa aswa'u halan minka. Boleh jadi engkau jisidin, nah, berbuat sesuatu kejahatan. Kita ini nah, boleh jadi kita tuh membuat sesuatu kejahatan, maka dipandang oleh kawanmu jisidin atau temanmu atau ciismu yang lebih jahat daripadamu. Kawan kita tadi nang ungol daripada kita. Kita ini kan berbuat kejahatan. Boleh jadi dipandang oleh kawan kita nang lebih jahat daripada kita. Aneh pang risikonya kita ini bakawan orang nang jahat nih. Bahwa engkau orang baik, karenanya sudah jahat pada kita sudah. Misalnya bulah ini bibinian dahulu nah, duduk di muka rumah marumpi kah, marumpi lah, mengoyak orang. Nah, sedangkan kawan ini bungol juga, tak bungol pada kita. Nah, disangkanya kita ini berbuat baik, ini yang sudah ungol. Maka kawan kita pintar tagurnya tuh, oh sedang-sedang, sedang-sedang. Nah janganlah, kada baik bangkai itu. Tahu-tahu aja sudah, yang tapi dibuka-buka kayak ipan orang kan bagus nih. Nah sakit semeni kawan tuh sudah tahu pada mengerjakan yang kada baik, didukung pulang. Harap dia. Wah ya kalau, nanti bang itu. Ini risiko kawan yang kada baik tadi nih. Kita tuh nyatanya berbuat jahat padahalnya baik, nyatanya tahi itu berbau padahalnya bau harum. Kan nih kawan nang bungol. Nih bang. Nah jadi sidin, boleh jadi engkau berbuat sesuatu kejahatan, maka dipandang oleh kawanmu yang lebih jahat daripadamu bahwa engkau orang baik. Sama aja nah pintarnya mempertimbang kalau masih amun taharat pada kita pak pas tagurnya pian nih ini ya kalau ini kada baik nang ini ya kalau kada tibisi sih din, kada tibisi nang sarik itu tuan guru diirit oleh murid tibisi hakon sih din, minta guru jet kam taulah guru si anu tuh ini gurunya sama pada bungol kami behri gitu toh. Hati-hati guru lah, murid ini bisa mantis perguruan.
Misalnya lah guru Cahyadi datang murid guru Ahid jan Cahyadi itu guru pinanang luput benar sama ini ih jasanya malah wani nah itu TBC ngarannya tuh ongol ngarannya gitu berarti gurunya bungol daripada murid nah itu TBC ngarannya itu TBC lah penyakit manular hati-hatilah guru-guru di sinilah murid itu malah TBC bisa bae memancing-mancing abah guru jan napa ji guru pina masa mah pian tahulah abah guru si Ano tuh ini lalu si Mumpati bah jin ini nah ya ta nah ya ta karena tuh mana virus nah jadi muridnya pai harap dua bae bah politiknya harap tuh atau bini guru dua inya nah sakanya apa tadi nah memperlebar pulang nah ini kan cocok teh lah nah hati-hatilah guru lah sebentaan lah mana guru Hairullah mana nah boleh jadi kita tuh membuat kejahatan jerkawan kita baik kenapa karena ini kada ilmu makanya ilmu tuh kada baiknya nah bergaul dengan orang yang rendah artinya bergaul tadi orang yang rendah agamanya pada kita rendah makrifatnya pada kita itu orang bergaul rendah di sini rendah ilmunya lawan kita agamanya rendah ilmunya rendah makrifatnya rendah orang yang rendah bergaul dengan orang yang rendah daripadamu itu adalah kejahatan semata-mata karena pergaulan dengan dia itu menutupi keaiban dirimu ini bungol sudah misalnya kita lah bakawan orang tuh nak uyuh agamanya lawan kita makanya tak tinggi pada kita misalnya contohnya kentalan niat di kawan tadi ujian nang kawan inya ya tak uyuh pada kita niatnya sama ini karena aku meniatkan di sungai yang kayak kisah kan sakampungan kan beda niatan kan ngol pada kita atau ujinya niat tuh gue tak berlamu baju niat bismillahirrahmanirrahim nah iya juga tak nah jadi niat tuh apa nah coba tak kawan yang pintar niat tuh sama ini niat tuh kan sama ini daripada Allah toh nah apabila menang mandurung geritik hati kita tuh kan niatnya itu sama itu lihat tak pintar kalau kita atau ini betakun nang beribadah tuh siapa aja kan kawan kan penguruhin nah lalu kawan tadi kada kawaji mah masalah kita kawadah guru betakun aja nah kan rame teh nah kada bisa seorang lah nah ini daripada itu ada kejahatan semata-mata karena pergaulan dengan itu menutupi kejahatan dirimu nyatanya kita ini luput sudah tutupinya nyatanya kita misalnya kita lah kada ilmu tauhid dipadakan guru orang nang kada ilmu tauhid itu nang apa hukumnya sirik jadinya kada apa-apa ada apa nang itu nyahannya bungol bang itu misalnya kan tapi bila kita beribadah tuh kada ikhlas nah hukumnya kada apa-apa tuh yang penting kerja jadi ongol tadi juga itu kalau nah padahal kita ini mengerja sesuatu kamu kada ikhlas sia-sia jakanya kada berpahala kada apa-apa berdosa amal sama itu kita mencari ya kayak apa lu kita supaya ikhlas nih menuntut ilmunya kan ngerame teh nang sakitnya tuh ente nah menutupi keaiban lalu asa pintar sudah kita asa nang pintar asa iya sudah kuningnya pada kuning tahi kuning ini hari-hari pak wah ini amas banyak kuningan cuma mennya amas bujur kan apa bang dipakai itu cuma kan cucuk juga sampai ke bahu nah itu nah apalagi ini guru banyak guru Halimanyar tahu lagi kan ini maaf lah bukan menggibah lah guru tuh umum
guru halimanyar andak tah kadep ih jepang sangka amas halimanyar dolah halimanyar lah. Tapi kalau halimanyar jadi guru kalau bagi halimanyar mulai tahu nah. Andak di tengah kadep sangka amas Pak. Bawa kata orang artinya bawa ke tengah orang berilmu pas palsu pas halimanyar ini. Nah itu hati-hati benar. Atau ulama lilin ya Rasulullah manarangi orang sidina lunuh lilin itu lilin teman narangi orang kalau kayaknya lilinnya hancur nah ini nah khususnya anak-anak guru dahulu kada gampangan baik mana jadi orang asa guru bujur-bujur guru guru tuh menanggung jawab baik majelis taklimnya ada pertanggung jawabannya. Lainan ceramah tuh lain kisahnya nih itu. Baca kitab selesai dah. Tapi kalau majelis taklim penanggung jawab ada kitabnya apa, gurunya dari mana. Nah ini bahaya nih. Sama murid guru nah, guru nih kalau anak murid sedikit ya, kalau murid banyak lah. Anak murid sedikit. Sedikit guru mau ungkapkan lah. Tuntut aja pian cuma tadi sama itulah. Nah, menutupi keaiban dirimu asa pintar kita sudah aja kawan Bang Bungol. Coba kawan pintar kita nih kada cucuk sama ini ayo pang kita nah maan ya kalau nah ini keaiban dirimu padahal kita nih banyak benar keaiban. Makanya kan tanda-tanda orang yang diberi Tuhan rahmat itu wa ma ubarri'u nafsi innan salama bisu. Nah, situ ada illa ma rahima rabbi kecuali orang yang diberi Tuhan rahmat. Tanda-tanda orang yang diberi Tuhan rahmat itu selalu mengontrol di mana kekurangan dirinya, di mana dosanya, di mana kebuduhannya, lalu hendak belajar. Amun sudah merasa pintar Pak kada harapan dia mau belajar. Ini nanti datang ini bunga sebenarnya anak. Ya positif saja karena buktinya akan belajar. Dan gurunya lebih bungul lagi. Kenapa guru lebih bungul? Pian kawin sambil guru sambil guring-guring kan guru kan sambil guring kan baca kitab bungul lagi kalau. Nah. Tuh, jadi ulun ini bungul pian yo ini. Jauh benar mulai benjer tuh. Pian kawin sambil guring besandaran aja. Tapi guru bermawa cak kita kan mata ini ya kalau nah. Selalu mengontrol di mana kekurangan kita, lalu hendak belajar. Kontrol selalu mengontrol di mana dosa kita, lalu hendak bertobat. Tobat itu jangan ditunda-tunda pala. Tobat. Rasulullah tuh payah sidin 70 kali sehari itu baca tobat astagfirullah. Padahal hati Rasulullah itu ditutup oleh nur, oleh cahaya hati Rasulullah tuh. Maka sini kada berdosa. Karena hati Rasulullah itu ditutup oleh nur. Maka sini kada berdosa. Tapi sini habis sembahyang istighfar, astagfirullah. Bapak yang kayak kita ini hati dengan penuh dengan julma, masa kada beristighfar? Nah ini. Jadi kita nih Pak sebelum mati dihisap dahulu dosa kita. Dihisap lain, gua dihisap. Dihisap dulu. Misalnya cara menghisapnya guru kayak apa? Subuh misalnya, kajuhor. Misalnya lah guru Cahyadi misalnya, subuh bangun subuh. Kajuhor nih besambayang kontrol hisap diri jam 6 jam 7 jam 8 jam 9 sampai zuhur adakah manggawi dosa capati beristighfar tadi ini mah hisap diri ngarannya jangan sampai Allah nama hisap. Amun Allah Ta'ala nama hisab kainah kadar petaliong. Jadi kita aja menghisab dahulu.
Sama lawan paguruan tuh jangan sampai paguruan tuh menghisap diri kita. Kita hisap dahulu. Awan paguruan kan nama hisap ngalih. Nah halus-halus keluaran nam. Kam sini ungol, sini itu. Nah, itu. Kontrol. Atau sama ini sarianan. Mulai subuh ke apa teh? Ke tang hari, ke mana ke Isa sudah. Aku nih hari ini sarianan ada mambung lima mamanya. Ada ini ya kalau hisap dahulu astagfirullah cepati astagfirullahaladzim. Nah itu karena orang nang manunda tobat itu dua kemaksiatan. Manundanya lawan kadebe istighfarnya. Ya kita hisap lah subuh misalnya bajuhur subuh kajuhur tadi astagfirullahaladzim. Kontrol diri kita. Akhirnya adakah kau membunguli orang, adakah menyakiti orang, adakah membunguli duit laki. Nah itu nah sifat dihisap. Karena ke asar sama itu pulang kada kau sarianan hisap. Jangan sampai kita tuh Tuhan menghisap kita. Amun Tuhan nang menghisap kita berbahaya kita. Sini kada mutaliyung menghisap kita. Hisap beda huluha. Itu nah supaya mati yang dihisap. Contohnya misalnya pian mempunyai sebuah toko yang mewah, anak buah piannya ada yang kerja di toko tadi. Sarianan anak buah piannya mah hisap, bos. Ini bu saya pengeluaran 3,5 miliar. Pemasukan 4 miliar. Jadi nukar ini sekian, ini sisanya. Bos tadi kan mah hisap lagi tak? Tapi amun pian kada hisap setiap hari kada tahu setor lah bos. Setor aja nih kada ada hitungannya. Suatu saat bos menghitung, bikin hisap tuh. Nah nih berbahaya nih. Dihisap dulu lah. Hisap subuh ya kan banyak bos saya kalau astagfirullah. Nabi haji sama itu kalau sudah sidin tuh kada berdosa lagi tuh. Namun kita nanjur rumah nih makinnya. Nah ini. Karena orang yang selalu tobat tuh apa? Allah berfirman dalam Al-Quran. Innallaha yuhibbut tawwabin. Sesungguhnya Allah mencintai kepada orang-orang yang bertobat. Dan orang yang bertobat itu Habibullah kekasihku. Nah, cepat tobat, jangan menunda tobat lah. Kalau ilmu makrifat tinggi dah, tetap tobat. Nah ini. Kembali kita kepada kawan tadi lah. Ini gara-gara kawan lah menjadi kita kadang bertobat. Rasa kadang menggawi dosa deh. Nah itu. Karena berkawan dengan dia itu menutupi keaiban dirimu. Tentunya engkau merasa bahwa dirimu itu lebih baik dan lebih sempurna daripadanya. Ditutupinya. Misalnya kita bakawan lah orang ahli tauhid, misalnya guru kan ahli tauhid. Jadi guru ini kan ini lalu ada kekeliruan tauhid guru. Ini memadahkannya, cobanya bungol. Ya dah ya. Wah. Padahkannya sama ini guru yang menurut pendapat ulun kan tauhid tuh sama ini, nabi ibadah tuh sama ininya pintar. Cobanya bungol. Bujur aja deh. Kan kacau nih. Hah? Nih. Kacau. Atau sama pada bungolnya. Nah ini bang. Nah. Nyatanya tadi kawan yang baik tadi mana? Nah di sini. Ilmunya di atas, agamanya tuh di atas pada kita. Yang kedua ilmunya di atas pada kita. Dan makrifatnya di atas pada kita. Nyaman tuh kita. Nyaman kita ya kalau. Nah. Tiap-tiap merasa lebih itu adalah pangkal kejahatan. Coba kita ini merasa lebih lah, ilmu merasa lebih, kada harapan mau menuntut. Harta merasa lebih, akhirnya bisa sombong. Ayo, nah ini. Maka oleh itu
Kalau tiada mendapat kawan yang menunjuki engkau untuk menuju kepada Allah, kita ini kada ada bertamu kawan nang menunjuki kita untuk mengingat Allah, untuk makrifat kepada Allah. Kada ada bertamu kawan nang kayak ini teh di kampung tadi teh, walau kampung tuh sugih. Nah itu, nah, sugih duitnya bakarung sabadataan. Karena orang nang kada beilmu makrifat ini pakai kada kawa maandak niat lillahi ta'ala tuh kada kawa. Jadi kampung tuh ada sama itu berbahaya kampung itu, karena niatnya sudah salah. Nah itu niatnya kada kawa. Sedangkan pekerjaan itu diawali oleh niat nang mana, nang lillahi ta'ala. Nah, walaupun masjidnya hibah tapi niatnya luput. Nah akhirnya apa buktinya? Keluar pada masjid orang nang digibah, ya kalau karena niatnya sudah luput. Innamal a'malu binniyat. Nah, itu. Tahu ya kalau niat semalam dah, sudah ya kalau lah diberikan niat semalam dah. Kalau tiada mendapat kawan yang menunjuki engkau untuk menuju kepada Allah, kada ada kawan kita nih di kampung tuh bisnis semuanya misalnya. Tak usah engkau berkawan di sini. Kada usah di sini. Tak usah engkau bergaul. Peringatan di sini. Nah, diingatkan sidin peringatan. Nah amun sidin ini memperingatin peringatan. Bergaul pada istilah ahli tasawuf. Nah ini bakawan menurut orang nang ahli tasawuf. Bergaul pada istilah ahli tasawuf itu ada dua bahagi lah. Yang pertama bergaul atau berkawan karena mengambil berkat saja, seperti misalnya berkumpul dengan kawan yang sama-sama mengamalkan wirid yang telah diatur oleh guru tarikat misalnya, dan melatih diri bermujahadah untuk menuju kepada Allah, dan bukan untuk mencuntuh daripadanya. Nah ini boleh. Kawan kita ini kawan, tapi kawan kita ini kan saguru nih, lalu diadakan tarikat oleh guru. Nah jadi kita membaca tarikat bersamaan di situ ya kalau, nah cuma ambil berkah nih, cuma kada disuruh berguru orang langit. Nah ini bermuajadah, dan bukan untuk mencontoh daripadanya. Ini tiada disyaratkan seperti apa yang diterangkan oleh musannif tadi di sini. Nah ini istilahnya. Misalnya kita lah kawan kita sama pada mengambil tarikat, misalnya tarikat Samaniyah atau tarikat Nasabandi atau tarikat ini, mengambil berkah aja, tapi bukan untuk berguru, mengambil contoh di situ. Nah, bakawan tadi boleh. Yang kedua, bergaul karena hendak mengambil pelajaran. Nah nilai ini untuk atau untuk mencontoh dan meneladani daripada ihwal dan amal perbuatannya, seperti seorang murid yang menghendaki didikan daripada guru yang telah sempurna sifat-sifat kepujian dan kebaikan pada batinnya. Dia dapat membangunkan himah, keinginan dan ihwal muridnya untuk menuju kepada Allah. Nah di sini tapi kita tuh berparak lawan sidin, kita nih bertambah asa kenal makrifat kita, asa lega kita,
Nah, membangunkan himmah kita tadi, nah himmah kita, ihwal kita tadi. Nah itu. Nah bakawan situ. Nah, inilah pergaulan yang disyaratkan seperti apa yang tersebut. Orang yang memiliki syarat-syarat tersebut sungguh sukar diperdapati di masa sekarang. Orang nang ini ngalih didapati. Nih kawan nang kayak ini. Tapi lebih tamuan. Napakah dah lain? Kadeda maulah himmah kita tuh nah untuk menuju kepada Allah. Kadeda nang himmah kita tuh untuk napa ke akhirat. Alih benar sama ini. Nah ini kita tadi bergaul tadi. Nang pertama tadi mau ambil berkat sama pada kawan tarikat. Yang kedua tadi mau ambil pelajaran dan mencontoh. Wali itu guru, bolehlah dulu guru. Wali itu, nah contoh itu kan Rasulullah. Kalau laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun, cuma kita ambil berkahnya. Misalnya orang tulah ada orang tuh ahli tasawuf misalnya. Tapi pekihnya kesamburono, itu kada boleh dulu guru gitu. Itu ambil berkat aja lawan sini. Kemudian ada orang tuh ahli pakih, cuma kada bertasawuf. Hakikat kada tahu sidin. Syariat harat jangan diulah guru juga. Atau sirin hakikat harat pakih syariat hancur jangan diulah guru. Tatipu kita tatipu. Misalnya pianlah coba guru misalnya lawan orang ini kan ahli nih, ahli di bidang hakikat. Bebe disuruh jadi imam sidin tadi nih. Nah, maka takbir ya. Kan kata kau waduh ambil guru nih kalau guru maka takbir minta. Sini kada tahu kayak apa maka takbir. Kada usah belajar syariat. Padahal hakikatnya haram dah. Di Nur Muhammad karam. Dia maka takbir Allah. Wah, ini mah himin tahu. Nah, ini kan jadi contoh juga. Yang dicontoh juga. Ambil berkat ya. Atau ada juga orang tuh rapi maka takbir nah. Allahu Akbar. Tapi kada be ilmu dalam, ilmu hakikat jangan diulah guru juga. Jangan diulah guru juga. Karena di situ sudah diterangkan wa syari'atu bila hakikatin atilatun wal hakikatu batilatun. Ya kalau nasi. Jadi syariat itu tanpa hakikat laksana kita itu beribadah seorang bangkai. Kada jadi napa-napa. Hakikat pun tanpa syariat napa? Sama aja. Nah ini lah. Nah jadi nang diulah guru itu orang nangka itu. Nah, itu. Cari jepian guru nangka itulah. Dari sama itu pian ditang aja. Kita kun dengan sidinnya kalau nang sagrit ini guru ini kan ani ngalih pang guru nek lah itu nah apa jadi zaman wahine bah di TV bang itu kawan khususnya dulu lah ini caranya tadi amun kadeda sampai dia mai kadang-kadang memberi himmah kepada nama yang katakan makrifat lawan Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah ditanya oleh sahabat, qala Abdullah bin Abbas pernah bertanya kepada Rasulullah, man zakarakum billah ru'yatuhu wajada ilmukum mantikuhu wajakarakum bil akhirati ilmuhu. Qala Abdullah ibnu Abbas bertanya kepada Rasulullah, ayu jalasain khairan, apa jua kawan yang baik wahai Rasulullah. Kawan ulun yang baik itu nang apa? Namanya duit kah? Kada juga. Kawan itu punya duit sakit juga bae. Banyak duit, inya bebas dah kita kada diskutik kajinya. Han, kebanyakan duit juga kalau ngalih juga kalau apa gini kada duit kawan begini ya.
Pian nang nyaman tuh bisa lah mengganggu. Guru betakon. Sangka pian nang nyaman tuh kan mengganggu lah. Coba pian guringnya nyamanannya datang orang matahari duit sakit kepala tak kajot lah. Mengguru bang lah. Guru tuh nyamannya guring. Apalagi guru tuh guring bini 3 di higa. Datang orang matahari duit tak kajot petua ay. Nyaman tuh matahari duit tuh. Apalagi orang matahari na sakit maginya ay. Jadi nyaman dan sakit itu ada artinya Pak. Yang penting kita apa? Allah. Itu tujuan kita. Tuh. Coba misalnya guru akhir guring di rumah lah. Ini hanya ibah kamalaman bagedang ya. Kia mulai datang orang nyaman, aja orang bayar hutang bahari itu 300 juta. Iyalah. Tageng gula. Itu. Nyaman tuh. Jadi Abdullah bin Abbas tadi bertanya, ayu julazain khairi, apa jua kawan yang baik? Artinya barang siapa, nah lalu hadisnya di Rasulullah, barang siapa yang mengingatkanmu dengan Allah tentang penglihatannya, maka dia akan menemukan logikanya dalam ilmumu dan dia mengingatkanmu tentang akhirat pengetahuannya. Artinya kawan kita tadi seseorang tuh nah, misalnya kita tuh melihat seseorang lah, seseorang siapakah lah, waktu kita memandang seseorang tadi kita langsung ingat akan Allah. Kawan kita tuh harap baik tentang penglihatan kita belum kita pandir sini. Misalnya kita tuh lah kamana ke bejadan melihat orang tuh kita tuh langsung ingat lawan Allah Ta'ala. Orang tuh harap nang sakit tuh kita melihat orang tuh agenangan hutang. Nah nih hutangku 4 miliar aja. Misalnya kita melihat Pak Harmaji, kalau lah melihat Pak Harmaji, kegenangan kita tadi lawan Allah Ta'ala. Harap tuh Pak Harmaji itu siapa kalah? Nah nih, barang siapa yang mengingatkanmu dengan Allah tentang penglihatannya, Syed kita berjalan misalnya di pasar tuh, siapa kan kita pandang di pasar tadi tuh, waktu kita memandang seseorang tadi kita langsung ingat akan Allah. Ingat, orang tuh harap kada patuh dipatuhi, kada rakat dirakati, kada berduit sini dihutangi, itu nah. Belum berpandir lagi sini paraki pandiri pulang. Nah, jadi pandirannya tuh kan babak banget lagi tuh. Orangnya sudah kita ingat lawan Allah dah. Misalnya kita melihat lawan kai aman, waktu memandang kai aman kita langsung ingat Allah Ta'ala. Harap tuh kai aman. Jadi kada baruko tuh karakan ruko. Sidin hak makan nang bingka berendam kah tuh karakan. Karena orang Tuhan kada cucuk lagi makan nang karas. Bingka berendam ya kalau sama ilmu kalau cucuk lagi nang ilmu nang karas kalau kekanakan tuh kan ilmunya udah betul kalau kan kekanakan tuh kan cuma udah betul kalau amun sidin udah cucuk lagi ilmu udah betul di julungnya bingka berendam ya kalau nah ya itu amun kekanakan kerja boleh aja gula betul umpamanya gula betulnya kata juga kan antu harus cucuk lagi nah belum sing dipandir lagi. Nah orang tuh harap nah. Maka dia akan menemukan logikanya dalam ilmumu dan mengingatkanmu. Nah berpandir pulang orang tadi nah dipandirinya pasti orang tuh berpandir harap mengingatkan kita akan Allah, mengingatkan kita akan akhirat, mengingatkan kita akan agama itu. Kadang mengingatkan lain kada. Nah sakit itu bertemu kawan kayak apa anu tadi jar pilih malam tadi kayak apa jar di anu oh iya nah itu kawan kita terharap cuma orang mengkai ini nggak pernah dicari sudah itu kita wina kita mau kawan assalamualaikum ya mbak assalamualaikum soalnya kayaannya apa bahabangan mukaan lagi hutang orang naik ke rumah orang tuh berbahasa assalamualaikum tuh jangan hendak bakal kalahi assalamualaikum ya waalaikumsalam nyaring benar baik sekalinya di rumah bahabangan mukaan ayo kawan tadi. Nah diantaranya kawan kita tadi di atas kita, agamanya di atas kita,
kawan kita tuh lah agamanya di atas kita, kita nyaman tuh sedikit. Nyaman Pak. Karena agamanya itu imannya kuat. Misalnya kita bakawan lah, guru ini bakawan misalnya kawan Haji Ishak nih, kemana-mana, tabungan guru duit ya kalau karing nih tengah jalan, tapi kan agamanya kuat, nah guru aja memberi ipian aja, nukaroko, kan imannya kuat, coba imannya kada kuat Pak, kalaparan kita ngiringinya, jadi bakawan orang agama kada kuat nih kalaparan itu ngiringinya kemana aja pian, pada duit kasak benar sih nih, bepu aja ngutangin yang itu, pada biar narai kena, aja. Coba agamanya kuat, gurah hitai. Jadi kawan kita bilainya agamanya itu kada kuat, imannya sudahnya kita meiringinya kelaparan. Tang jalan. Di depannya buka warung. Di depan. Dewas kada cari aja. Itu tuh gitu. Itu mani wasa pulang. Tapi mau agamanya di atas pada kita, imannya mantap, nyaman kita sedikit. Nah, yang kedua ilmunya mantap juga kawan kita tadi. Nah kita tak salah pada kan yang salah sama ini. Nah ini ini alif bungkok. Nyaman kita ilmunya taharat pada kita. Nah, dan kawan kita tadi makrifatnya di atas pada kita. Kawan kita tadi, misalnya kawan kita ini makrifat dua lawan Tuhan, makanya orang anak makrifat ini makamnya tinggi benar mulia daripada Tuhan. Orang tuh nah anak cita-cita aja, hendak makrifat aja sudah mulia. Orang tuh hendak makrifat lawan Tuhan aja hendak jadi belum lagi. Tapi orang nah anak makrifat nang ini pak ngalih, selera tinggi bang. Am takuni pian hendaklah dumping 3 kilo sadurun minyak aja. Oh mah cepat benar tak. Hendaklah dagang berhujung. Cepat benar tak. Hendaklah bini dua talawas gue ini jer. Tapi takuni hendaklah rasa makrifat lawan Tuhan. Berpikir kepala. Ketinggian ketinggian nang apa? Itu awal agama tuh. Awal agama. Ya guru hendaklah makrifat, kadang lu gulah jadi geheri, cuman berpikir, karena apa? Orang hendak makrifat lawan Tuhan itu, orang hendak rasa bet Tuhan itu selera yang tinggi, biarlah selera misalnya hendak dumping cair taros misalnya, cuma mudahan cair ya kalau 1 kilo guru 1,5 kilo kan. Bahar maji itu nah 1 kilo guru 1,5 kilo kita kan janji lah itu minus 1,5 kilo kuliahnya ada tahu ya kalau nasib tuh cuma makrifat dulu tuh kainah nang itu karena kita itu bakal ada makrifat amas nang 1 kilo itu kan jadi arti Pak. Karena orang tuh apabila memandang sesuatu terhenti pada sesuatu paling jahat makhluk ada makrifat lawan Tuhan. Dalam arti amas tupang sudah aja. Sampai mati amasnya ini jahat paling jahat makhluk. Dalam memandang sesuatu itu terhenti pada sesuatu. Nah makrifat dulu kalau sudah makrifat ayo nah itu. Nah, misalnya ada kawan kita tuh makrifat hendak makrifatnya sudah mulia kalau hendak gitu. Kemudian orang tuh makrifat pulang. Makrifat mulia itu barangkali makrifat yang pertama aja kah ini makrifat itu ada tingkatan ada 3 tingkatan cuma hendak makrifatnya sudah mulia sudahlah hendak makrifat hendak aku ini hendak benar nang kaya nang guru Cahyadi guru itu nah hendak benar itu sudah mulia itu apalagi sudah masuk ilmunya makrifat nang pertama barangkali kita nanti pertama aja kah dulu kayak Pak Guru makrifat nang pertama tuh. Nah, makrifat nang pertama itu buai Pak orang makrifat lawan Tuhan tuh. Nang pertama jernya nang paling dekat lawan aku tuh sesuatu tuh dekat dengan aku Allah tuhnya lebih dekat lagi dengan aku itu makrifat nang pertama. Wa nahnu aqrabu ilai min hablil warid. Itu sudah mulai itu jadinya biniku tuh dekat benar lawan aku sageranya tuh tapi nya Allah Ta'ala tuh lebih dekat lagi dengan aku tuh sudah masuk dalam makrifat yang pertama
Nah tabla sana itu mulia itulah. Nah, karena Allah Ta'ala tuh parak benar lawan kita. Dekat ini dekat lagi Allah. Nah, sudah mulia. Kalau makrifat yang kedua kayak apa guru? Nah ini harap lagi nih. Nah, jadi orang makrifat yang kedua ini apapun yang ia pandang, nang maujud ini, nang dicipta ini sekecil apapun sampai yang besar apapun, apapun yang pandang dengan sekecil apapun, inya kada lapas daripada memandang Allah, memandang ilmu Allah, iradat Allah, hayat Allah. Napa kan dipandangnya? Nang gonal karena halus kah? Nya kada malapas daripada kudrat, iradat, ilmu, hayat, samak besar kalam Allah. Nampaknya pandangnya itu orang makrifat yang kedua. Apapun yang pandangnya kada malapas Allah. Misalnya melihat makrifat, melihat salon misalnya, melihat emas nanti 3 kilo tadi, kada malapas lawan Allah. Karena ciptaan Tuhan itu sekecil apapun sampai enam besar, kada lepas dari kudrat, iradat, ilmu, hayat, samak besar kalam Allah. Itu makrifat yang kedua. Yang penting ada kemauan sekecil apapun. Jadi apa namanya pandang, memandang bini kada malapasnya lawan Allah. Ada yang ini syarianan. Mulai tahun 72 kawin sampai nang bulu palir membendah dalam mandang bini tadi pangdah bongol orang tuh. Itu gue pikir, nyata kawan orang yang pintar, kawan yang bungol, tahu bungol tuh bangsa orang juga. Dalam mandang sesuatu, mungkin sesuatu tuh bang sudah. Nah ini, itu makrifat yang kedua lah. Nah, jadi apapun yang pandang, sesuatu itu kadang meninggal lawan Allah. Nah itu makrifat yang kedua. Apa kan pandang? Makrifat yang ketiga purang, nah ini levelnya. Ini makrifat itu dipakai level juga. Saya akan ditunggal pansa, level A, level B ya lah. Nah di mana kita yang penting masuk di gulungan situ dah kalau. Jadi makrifat yang ketiga ini levelnya takara sedikit lah, orang-orang diberi petunjuk juga sudah. Apapun sebelum inya mempunis itu wadai, mempunis itu anang, mempunis itu manusia, nang dipunisnya itu Tuhan dulu, nang ma'ada akan manusia tadi itu makrifat yang ketiga. Tuhan dulu punisnya, nang ma'ada akan sesuatu itu makrifat yang ketiga. Nah di mana kita masuk? Amung kada masuk di situ hambar, gangan kada buya. Betul tak? Sampai itu gue hendak kayak aku nih jadi niat. Nah sudah mulia tuh hendak tadi. Cuma hendak tuh jangan di hati. Nah berjalan, ya kalau. Nah itu berusaha. Kayak apa caranya? Nah itulah. Nah itu. Nah jadi situ tuh saya lihat jadi ke orang makrifat ini pak luar biasa. Nah, agamanya tadi tertinggi pada kita. Ilmu agamanya tertinggi pada kita. Makrifatnya tertinggi daripada kita, nyaman sedikit kita. Itu nang suruh kawan tadi tuh. Nah, makrifatnya misalnya kita lah makrifat di sini. Tak kawan orang tertinggi levelnya tadi tuh. Nah tak umpat juga. Nah, tak umpat juga kita. Nah. Yang baik tadilah kisah kawan tadi nih. Karena Rasulullah pernah bersabda, "Isrimil ahmaq," putuslah persahabatanmu dengan orang yang tolol. Nah itu isrimil ahmaq di sini. Putuslah persahabatmu dengan orang yang tolol. Ini masalah kawan. Nah, agamanya tertinggi tanpa empat kita. Janganlah. Nah ini, nah kawan kita tadi, nah ini berkaitan dengan minggu yang dulu. Sekarang kita ulangi lagi, nah supaya lebih jelas. Rubbama kunta musi'an fa'arakal ihsana minka sub'abatuka man huwa aswa'uha la minka.
Kemungkinan engkau berbuat keliru, kita ini keliru berbuat dosa, maka ditampakkan kepadamu sebagai kebaikan oleh karena persahabatanmu pada orang yang jauh lebih rendah akhlak iman daripadamu. Jadi kita ini bakawan orang nang imannya tuh rendah sulit kena. Bujurai dah, git moto ibadah moto bujuranya mati gawi. Nah itu, ini kan banyak nang kayak ini lah. Nah banyak. Bersahabat dengan yang lebih rendah budi iman, budi pekertinya rendah, imannya rendah orang tadi. Bersahabat dengan yang lebih rendah budi iman itu sangat berbahaya. Sebab persahabatan itu mempengaruhi. Bakawan itu mempengaruhi. Percaya mempercayai. Itu kalau orang bakawan tuh percaya mempercayai. Sehingga dengan demikian sukar sekali untuk dapat melihat atau mengurisi kesalahan sahabat yang kita sayangi. Itu aja kita nih. Kita tuh sayang lawan sahabat tuh dah. Orang tuh bisa berduit deh. Orang tuh berduit memberi kita duit terus kalau nah nih. Kita sayangnya sulit benar nih meitih anunya sedikit benar bisa beliung membaca kitab. Mengoreksi kesalahan sahabat yang kita sayangi. Bahkan kesetiaan sahabat akan membela kita dalam kesalahan. Ini kesetiaan sahabat tadi bisa membela lawan kita. Tahu pada salah dah dibela aja. Kamu jika ada kawan manam pilingnya meludahi bedang. Ujar. Itu kalau di TV gitu lah. Atau kita sayang lawan bini. Tahu pada bini kita ini salah sudah. Menguyak orang segalanya. Silak kita ini lama merangsang aja. Nah, ku jadi nasihati. Ini pang. Gitu nah. Bini ini hati-hati pula. Kita nih. Kan masalah bini nih. Bini itu orang yang kita sayangi. Kada gampangan. Atau anak. Nah. Bahkan kesetiaan sahabat akan membela kita dalam kesalahan dan dosa kekeliruan itu. Yang dengan itu kami pastikan binasa karenanya. Kita tuh pecah binasa kan? Binasa, hancur, gagal, apakah? Nah ini pentingnya kawan. Sedang orang yang tidak dapat mengoreksi diri sendiri, orang tuh kada bisa mengoreksi diri sendiri, kada bisa bicara min. Kita ini kada bisa bicara min ngalih pak di rumah tuh ada cara min, ngalih kena. Kayak apa hidung mancung kami mikah, kayak apa sisingot behuban kah kada kabelon. Tapi cara min dah, penting cara min tuh di rumah. Lalu kawa mengontrol diri. Di mana aku nih kayak apa kesalahan aku nih baju ku timpang sebelah kah ya kalau ada bicara min binian cuma binian ku lihat di mutung bicara min terus kada bisa ginco jadi di TV itu nah binian tuh kada bisa cara min pinanya sekalinya bang ngontrol ginco wara di TV itu nah di guru napa dalam tas tuh anu guru aja alat aja. Alat napa juga sekarang cara min nya ada pak behari orang tuh kan bisa bicara min be anak halus jayai si guringan lawan anak tadi rupanya ketika itu tidur bersama anak kecil tadi lalu nya birak rupanya kotoran anak nih karena dia sangkut di sini satu karena dia sudah jalan pagi turun ke kantor. Di kantor tadi ngomong, Mas ya, ini kantor ini penuh dengan kotoran gajah, baunya ndak enak ya. Wah, ya kantor dibadahkan, pulang ke warung, ngopi. Padahkan warung pulang penuh dengan kotoran. Bulik pulang ke rumah, beparak mamanya, baju ini penuh dengan kotoran gajah, baju umahnya pun dibadahkan.
Ya nak. Taputar kasih tak. Jernam bini coba pangpian bicara min. Bicara min dulu. Biar bicara min pas tahi anak di sini nah. Hande mahi mengontrol orang aja. Kita kan tak kontrol. Jadi orang nang kada bisa bicara min ngalih benar Pak. Orang jangan disalahkan. Mada orang disalahkan, tapi sini disalahkan mana? Nanti. Kada kau mengoreksi kita orang tuh baik cermin kita lah. Nah ini. Sedangkan seorang tidak dapat mengoreksi diri sendiri kecuali dengan kacamata orang lain. Orang lain nih karena madakan kita nah. Piannya di sini nang kurangnya, piannya di sini nang lamahnya. Nah nyaman tuh guru Pak, beguru karena guru tuh laksana tukang petani. Tapi ini guru mursid lah, laksana petani. Bagaimana seorang guru tuh padi itu supaya subur. Jadi guru itu selalu mengontrol rumput ada yang di samping padi. Mengambilkan rumputnya supaya padi tersubur, itu guru mursid. Atau durinya nanti ke padi tadi supaya apa? Padi tadi subur. Cuma beguru mursid nih Pak, ada kegampangan. Ada tata caranya, ada adab istiadabnya. Orang beguru mursid. Nah, jadi orang lain itu kacamata kita. Tetapi jika justru kacamata orang lain itu pula jisidin, nah mengalabui kita, maka bahayalah yang pasti menimpa kita pada ketika itu. Nah, ini orang lain. Jadi kita tuh bakawan tuh dihitung aja dulu. Kawan ini bisa juga ada yang itu deh. Ini kita nih pengen menuntut ilmu tuh lantaran kawan di sini lantaran kawan nah kawan boleh bahabar di Pujun tuh ada majelis taklim ini lalu umpat mendengarkan akhirnya kan dia lagi di kawannya amun umpat kawan mestinya kawan kada turun juga kada mau tuh ayo jom umpat kawan dulu habar kada mau kita mau kada habar bin habar dulu. Amun kita sudah tahu, jangan lagi mengharap kawan. Nah kita beda malam sini mengharap kawan, mak ambil kan sabda motor ada, ya kan? Pas kawan gak ada turun. Nah, jadi kalau kita menuntut ilmu itu aja lawan kawan dulu. Karena akhirnya jangan lagi umpat kawan. Bisa-bisa seorang lagi ya kalah. Nah itu, nah ini. Jadi kawan ini, jadi malam ini kita membahas masalah kawan. Jadi kawan itu banyak-banyak yang bermanfaat kita. Ingat akhirat supaya meningkatkan makrifat kita kepada Allah, meningkatkan ilmu agama kita, meningkatkan ibadah kita. Dulu kawan kita nih ketujuh, misalnya kita nih ketujuh maksiat, tak kawan lawan sidin tuh nah, tak ampi, tak kurang-kurang maksiat. Nah bagus. Nah, itu bagus kawan kita tadi, tapi menang sebaliknya tadi ya tadi tak. Nah kita nata tipu nah ini kawan nah wabil khusus kawan sakalambu dulu lah kawan sakalambu nih nah. Karena kawan sakalambu ini bahaya benar. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduhan nas wal hijarah. Nah, bahan baku api neraka itu manusia lawan batu. Nah ini hati-hati kita ada kawan batu nang lawan manusia lawan batu bahan baku api nerakanya. Nah ini waquduhan nas wal hijarah, bahan baku api neraka itu batu napa manusia lawan batu. Hati-hati benar nang ini bakawan nang ini kita bahaya benar bahan baku api neraka dah menyalahkan kita banyaklah karena kita nahin apa tuh tampiasnya kah ya ayuhan nasu ya ayyuhalladzina amanu hai orang-orang yang beriman ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum jagalah diri kamu wa ahlikum nara daripada siksa dan ahli kita hai orang-orang beriman jagalah diri kamu dan keluarga kamu daripada siksa api neraka. Wabil khusus keluarga kita itu yang pertama bini kita.
Sambungan ayat waquduhan nas wal hijarah, dan bahan baku api neraka itu manusia dan batu. Hati-hati kita kalau warga kita tuh membawa kita tampias daripada api neraka, wabil khusus bini kita. Makanya bini, memilih bini itu diitih-itihi dulu. Ya kalau bibinian bang milih laki diitihinya juga membawa ke surga, kalau laki ini kadalah. Nah itu bingitnya. Sudah jadi laki ngalih benar. Nah itu. Beitih-itih jurang. Nah ini kan masalah kawan nih. Nah jadi makrifat tadi tigalah, tentu kawan dicatat. Tapi hendak masuk di situ itu tadi. Nah itu makrifat ini penting benar Pak, karena mungkin kita nih kada makrifat lawan Allah, kita tuh kada kawa beribadah tuh karena Allah, kada kawa. Nah, sama niat kemarin sudah diterangkan. Kalau kita kada berilmu makrifat, kita tuh kada kawa mandak niat lillahi taala. Tersimpang ke lain sudah. Nah cukup aja di sini dulu lah. Nah mudah-mudahan dengan sedikit banyaknya ini ada ulihan bulikan ya Allah, ulihan bulikan barang asal bibigi ya kah ya lah kada usah banyak, yang penting ijir guru tadi inilah. Nah jadi guru banyak-banyak minta maaf, minta ridha, minta halal lawan pian seberitaan kalau ada kata-kata guru yang kurang pas, jadi guru banyak-banyak minta maaf. Akhir kalam wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah.